Pa nos e ta un dia masha spesial, pasobra tabatin hopi trabou pa hasi i hopi preparashon. Nos a kumsa ku chèk literatura, nos a chèk e archivonan na Archivo Nashonal di Aruba. Nos Fundashon Herensia Historico di Aruba a lanta na 2005, anto nos kier a salbaguardia Bo por bisa nos herencia historico. Nos a ripara cu e pueblo di Aruba carece di informacion di su propio historia y di su antepasadonan y nos kier a contribui na esey pa duna informacion verific, dus buscando bon informacion na e pueblo pa asina e conoce su isla mihor. Den cuadro di e trabounan aki bo por bisa durante añanan nos a haci awor aki di tres dvd. E prome tabata un dvd cu ta contene tres tema cu tabata Santananan di Indjan, Pinturanan di Indjan, lugarnan, nomber, como e nomber di lugarnan di Indjan. E di dos nos a haci unda tin bida, tin awa, anto cu ta pasando diferente lugar awor aki. Y esaki ta e di tres video cu nos ta haciendo produci cu ta tocante di casnan di torto na Aruba. Den ora nos a kumsa, e direktiva a inventarisá tur e diferente temanan ku ta posibel tin rastronan ainda na Aruba. Anto nos a sali na 31 tema. Anto awor aki poko poko nos ta purba di kubri e temanan. No ta tur 31 lo bira un video, pero bo por hasi nan huntu. Anto esei nos ta nos trabou, dus kontribuyendo ku duna e conocimento, informacion di usando e rastronan cu ainda tin na Aruba pa e pueblo di Aruba conoce su historia, e e bida di nos antepasadonan mas mihor. Nos ta un fundacion no comercial, nos nos intencion no ta pa gana placa, nos a haya, esey ta hopi importante tambe, nos a haya ayudo financiero di Prins Bernhard Fonds, Prins Bernhard Cultuurfonds, nos a haya ayudo di UNOCA. Nos ta hopi agradecido na e fondonan cu a kere den nos, cu a yuda nos haci realisa e proyecto aki. Di otro banda tambe nos a haya hopi ayudo di hendenan cu ta tin potretnan, manera señora Lucia Ras, nos ta tin otronan cu tambe a contribui cu nan entrevistanan, nos tin Arsenio Ras, Ursulo Cruz y Silvio Ras. Dus nan tur a contribui cu e informacionnan aki y hunto cu Lucia Kelly cu ta nos presidente, Olinda Rasmijn cu ta nos tesorero, nos ta purba di contribui na duna informacion di nos rastronan, di nos antepasadonan pa e pueblo di Aruba aprecia y admira locual e hendenan aki a biba y a lucha cune, a lucha p'e. Y e prome cas di torto a keda traha no ta conoci, locual nos sa ta cu despues cu spañonan a yega Aruba na 1499, A bin biba poko europeo na Aruba ku a kuminsá introdusí nan forma di konstruí kas. Ku pakiko e kas di torto? E kas di torto ta algu ku ta na nos kurason. Mi ta kere nos tur tres estimando e Aruba su loke ku ta di djele i loke ta nos herensia. Nos a kuminsá ta E bin ku ideanan, pero 20 di aprel e ora einan a kumsa pone e prome penchinan pa traha e kas. E a dura dos aña i ocho luna prome ku a kaba ku e kas einan. Pero prome ku esei nos a bai bishita hopi kas mas di torto ku ta na Aruba pa nos a wak kon nan ta hinká den otro i kon nan ta nan a traha nan. Nos a bai Venezuela tambe pa wak kon nan ta traha na Venezuela. Hasta tini ku a bai pa na Spaña pa wak kon e kasnan di torto ta traha. Wèl, esun di Aruba ta kompletamente diferente paso hasta di Kòrsou ku di Aruba ta diferente. Tambe yama hendenan, muchanan di e scouts totan tambe a bin yuda traha e den e lodo ku e yerba ku tur eseinan pa nan a weita i nan tambe a hinka E lodo den e baranan pa nan por a weita ku nan forsanan. E tabata algu hopi bunita. I tambe bo tabata weita kon e tabata e trabou tabata desaroyá. I tambe nos a siña e nòmbernan dje grandinan ku a trahele. E tur esakinan nos ta bisa ku nos kier pas'é over awor akinan pa e generashon.